Ныридӕгӕн къамисын тынг ахсджиаг бынаты ахсы царды мидӕг. Уый тыххӕй ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ къамисӕг видеооператор Тебиаты Златӕйы. Дӕ райсом хорз, Злата. О, райсомтӕ хорз. Злата, куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕ бирӕ азты фӕкуыстай географийы ахуыргӕнӕгӕй. Ныр та дӕ къамисӕг. Радзур-ма нын уый тыххӕй бӕлвырддӕр. 16 азы фӕкуыстон ахуыргӕнӕгӕй. Мӕм цы Уӕгбакомкоммӕ цы скъола ис, фыццаг скъола, Дзӕуджыхъӕуы фыццаг скъола, уым фӕкуыстон. Бӕргӕ ма дзы куыстаин, фӕлӕ дохтыртӕ мӕ нӕ бауагътой мӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын уыди фенын мӕ ахуырдзауты, бирӕты дзы уынын ер дӕр ӕмӕ тынг ӕнкъард кӕнын ӕнӕ скъолайӕ. Ӕмӕ дӕ къам исынмӕ та цы бахаста? Мӕ фыд иста къамтӕ. Арӕх иста къам ӕмӕ ӕз дӕр сахуыр дӕн. Гыццылӕй ерынмӕ бахатыр? О, гыццыл ерынмӕ. Стӕй ме фсымӕр дӕр иста къам. Ӕмӕ уый армимӕ куы ацыди, дыууӕ азы мӕнмӕ бакӕс, дыууӕ азы къамисӕн аппаратмӕ мӕхи бар ӕмӕ хъӕумӕ дӕ нал. Уый фӕстӕ мӕ мондӕгтӕ дзы суагътон ӕмӕ уый фӕстӕ уже мӕхион мӕхи къамисӕн аппарат мӕхицӕн балхӕдтон. Уӕд хуызджын къамтӕ нӕма истам. Къамисын тынг зын уыди. Уый тыххӕй ӕмӕ алы кадр хъахъхъӕнын хъуыди. Ӕмӕ алы кадрмӕ дӕр кастыстӕм цымыдисӕй. Стӕй хуызджын къамтӕ куы фӕзындысты, фотоаппараттӕ ӕмӕ телефонтӕ ӕд камерӕтӕ, уӕд ӕнцондӕр сси исын ӕмӕ бирӕ къамтӕ мын уыдысты конкурсы Яндексы. Бирӕтӕ рамбылдтой фыццаг, дыккаг ӕмӕ гыццыл фӕстӕдӕр бынӕттӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ райдыдтон хъуыды кӕнын, ӕмӕ ау хуызисӕн ӕвдыст равдыст мӕ бон саразын нӕу. Уымӕ мын баххуыс кодта Фатимӕ, Пагӕты Фатимӕ. Уыди дын 11 равдысты? 11, о. Дыууӕндыккӕгӕм июны уыди фыццаг равдыст. Бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, стӕй хӕстон адӕм чи уыди, уым хӕстон адӕм, уыдон сӕхи ссардтой уыцы къамты, тынг ӕхсызгон сын уыди уыдон фенын. Уый фӕстӕ уыди цалдӕр равдысты хӕсты тыххӕй, хӕстон адӕмы тыххӕй ӕмӕ уыдысты хӕстон советы ветеранты хӕдзары. Уыцы равдысты фӕстӕ мын балӕвар кодтой диплом Мегапир. Ирон уырыссагау куыд хины диплом общественное признание. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баззытӕ мын разад. Ӕмӕ райдыдтон дарддӕр кусын уыцы фӕндагыл. Уыдтӕн Донецкы ӕмӕ Равдыстимӕ. Уырдӕм аластон къамисӕн равдыст Ирыстоны тыххӕй. Ома Ирыстоны культурӕ, Ирыстоны зындгонд адӕмы тыххӕй, Ирыстоны кафджытӕ ӕмӕ зарджыты тыххӕй Ирыстонӕн йӕ рӕсугъд бынӕттӕ. Йӕ рӕсугъд бынӕттӕ, о. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ уым дӕр мын радтой кады гӕххӕтт. Стӕй уым уӕвгӕ бирӕ къамтӕ фӕистон. Сӕрды та, ацы сӕрды та уыдтӕн бирӕ рӕтты. Мӕскуыйы, Пятигорскы, Абхазы, Хуссар Ирыстоны. Радзур-ма нын уӕдӕ, цы уарзыс ды та фылдӕр исын? Чи зоны адӕмы хуызтӕ, чи зоны та нӕ алфламблай? Алцыдӕр уарзын. Алцыдӕр уарзын. Ома адӕмы исын дӕр уарзын, уарзын рӕсугъд бынӕттӕ исын. Тынг бирӕ уарзын та йе рдидинӕгӕн йӕ мидӕг бабыр. камерӕйӕ ӕмӕ мидӕгӕй стӕй уыдон равдис. Ома уырыссагау хины макросъемка ӕмӕ уыдӕттӕ дӕр. Бастдзинад дын и Хуссар Ирыстоны телеуынадимӕ? Базонгӕ ма нӕ кӕй уыимӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны телеуынад сӕхӕдӕг мӕм фӕдзырдтой. Ис дзы Маринӕ, Санахъоты Маринӕ, ӕмӕ уымӕн ис йӕхи дыууӕ равдысты, ӕмӕ уыимӕ кусӕм уже иу афӕдзы бӕрц. Стӕй дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Ды ма фӕдӕ аивӕдты колледжы дӕр? О, фӕдӕн. Къамисӕгыл? Къамисӕг ӕмӕ видеооператорыл. фӕдӕн. Ер дӕр ахуыр кӕнын. Ныр та кӕм ахуыр кӕныс? Хуссар Ирыстоны университеты. Басайдтой дӕ сӕхимӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Уым ахуыр кӕнын. Злата, ды кусыс нӕ аивад кусджытимӕ. Ерын кӕмӕн скӕндзынӕ дӕ хиуыдонӕй уӕлдай аргъ? Се ппӕтӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр куыд кусой, хуыздӕр ног, ног ӕнтыстдзинӕдтӕ сын куыд баййафой, ахӕм арфӕ сын кӕнын. Се ппӕтимӕ кусын, се ппӕты, се ппӕтӕн аргъ кӕнын ӕмӕ се ппӕтӕн мӕ зонындзинад ӕмӕ мӕ къухы дӕсны раттын. Радзур ма нын, уӕдӕ йер зӕгъӕм, ис ахӕм адӕм, мӕнӕ дӕм абон ӕрбацыди, цӕмӕй не къамтӕ сисай иу хуызы, зӕгъӕм, абон у мӕнӕ амонӕг, эфир амонӕг. Райсом та дӕм ӕрбацыд ӕндӕр хуызы, бынтон ӕндӕр хуызы. Мӕ йӕ равдисын хъӕуы алы хуызӕнӕй. Уый, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг у, мӕ дӕм ис ахӕм адӕм, арӕхдӕр дӕм афтӕ уыцы бӕллицты фӕдыл чи ӕрбацӕуы. Бӕгуыдӕр ис, иу дзы мӕнӕ мӕ цуры бады. Арӕх мӕм вӕййы, арӕх ын йӕ къам сисын. Бирӕ къамтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, цыдӕртӕ дзы сарӕзта, кӕмдӕр дзы конкурсы архайдта ӕмӕ рамбылдта, мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ. Вот. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, ныридӕгӕн дын дӕхи студи нӕмай? Нӕма. Нӕй мын фадат, нӕй мын бынат. Фӕлӕ уый у, ӕвӕццӕгӕн, бӕллиц, нӕ? Бӕргӕ, бӕргӕ, фӕлӕ кӕм ис ахӕм амонд? Мӕнӕ Злата куы райгом кӕна студио Диана ацӕудзыстӕм ӕмӕ нӕ къамтӕ сисдзыстӕм. Злата кӕд зӕгъа, уӕд ӕз абон дӕр цӕттӕ дӕн. Ӕвӕццӕгӕн дын ис фӕндтӕ. Кӕд сусӕггаг не сты, уӕд ма нын сӕ раргом кӕн. Фӕнды ма ацӕуон Абхазмӕ, фӕнды ма ацӕуон ногӕй та Донецкмӕ, Луганскмӕ та фӕнды ма ацӕуон сисынмӕ. Нӕма дзы уыдтӕн. Ӕмӕ дзы къамтӕ сисон. Стӕй Мӕскуымӕ дӕр ацӕуын равдыстимӕ. Уый дӕр мӕ фӕнды. Ӕвӕццӕгӕн дын ис уарзон куыстытӕ дӕр. Уарзон куыстытӕ? Кӕцытӕ дын рауадысты, иннӕтӕй, чи зоны, чысыл хуыздӕр дӕхимӕ гӕсгӕ? Уыдонӕй бирӕтӕ сты макросъемка. Стӕй Ирыстоны ӕрдз кӕй систон, бирӕтӕ дзы ахӕмтӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Иу дзы ис Дзывгъисы къам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ды цы куыст кӕныс, уый у тынг цымыдисаг куыст. Алы бон дӕр адӕймаг цыдӕр ногдзинӕдтӕ фены, чи зоны, хуымӕтӕг адӕймаг кӕй нӕ фӕуыны, уыдон. Ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ныр та дӕ бон у, ӕмӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕ райсомы арфӕ ракӕнай. Хорз адӕм, арфӕ уын кӕнын, райсомы арфӕ уын кӕнын. Ӕнӕниз ут, дзӕбӕх ут, дуне сабыр уӕд ӕмӕ кӕрӕдзи уарзут. Ирон адӕм стӕм ӕмӕ кӕрӕдзи хъуамӕ уарзӕм, кӕрӕдзи ӕмбарӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕм. Стыр бузныг, мах зӕрдӕ та дын зӕгъы ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Стыр бузныг. Бузныг.